Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri subscribe, kiɛ deri notification bell deri jɛ tuany kɔ mi tëëkɛ lɛr mi ci bɛ rɛc. Di jɛn cu mal a cu gua̱a̱th ɛn daan ɛn ti thi̱n. Kä jɛ lɛr mɛ mɛn banɛ kueŋ piny kiɛ mɛn banɛ liŋ a ruac mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Bia jɔwdɛ bia jɛ liŋ, jɔwdan ca lat, kuäär ni Puɔt Ka̱a̱ŋ, kɛ kui̱ ko̱o̱ri tin kɔn di tuɔɔk, kam SSPDF kɛnɛ SPLM-IO. Ɛ nyɔk, kä jɛn, jɔw bia liŋ ala jɔwdɛ mɛn ca lat, ca ruac kɛ ko̱r dan a tuɔɔk, kä wec in cual kɛ, ala, Western Equatoria State, kɛnɛ Upper Nile. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ lat kɛ jɛ ɛn ɣöö nɛy ti kɔn ti la kumɛ, SSPDF ɛn ɣöö yɛr kɛn mal, banɛ jɔwdɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ lat kɛ jɛ. Di ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n go̱r ɛn ɣöö bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn, kä ku subscribe, bä mi kɛn subscribe, ɛn ni bia jɔwdɛ, bia jɛ liŋ kɛ mɛn dan cɛ lat. Banɛ cu wä thi̱n kɛɛl. What is happening today in Western Equatoria, in Upper Nile, Nasser, Ulang, could undermine the whole process. Why do I say that? If I remember 2016, what led to 2016, it started in Western Bahr el Ghazal, and then two people were killed here in Juba. Then there were clashes in Law Clinic. Soldiers just met there and exchanged guns, fire. And in the process, the hell broke loose. Yes, we have experienced this during this 2018 agreement, that a certain situation will happen and we would all come together and fix it. What make it different this time is the fact that it happens and the JDB that is charged by the agreement to the responsibility of command and control is not sitting, because the chair of the JDB see that he cannot take permission from anybody when he was requested by his deputy that let's have a meeting so that they could resolve what is happening. That opportunity was not availed. So it become difficult because the JDB have responsibility. If such issues arises, they sit together, send a team together, talk to the people, held those responsible to account. But that's not happening now as we speak. Guayɛ ce̱tkɛ mɛ cia liŋ ɔ kä ca lat ɛ Honorable Puot Kaŋ, ala ko̱r idan ituɔk, rɛy wec, kä South Sudan kɛɛliw, kɛ jɛn ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wäl diɔ̱k idan, nɛmɛ tuɔk rɔɔdɛ kä Western Equatoria. Tuɔk rɔɔdɛ kä Western Equatoria cu rɔɔdɛ cu da̱k piny, ɛnɔ. Ɛn täämɛ, jɛn ko̱r dan nyɔk mi tuɔk bä tuɔk kä Western Equatoria nyɔk. Kä tuɔkdɛ kä Western Equatoria State, jɔɔcɛ gua̱a̱n ɣöö, bi ko̱ri bikɛ loc thi̱n, kɛ ɣöö jɛn gua̱thdan tuɔɔk thi̱n. Jɛn thilɛ different, it does not make any difference kä mëë ci tuɔɔk kɛ 2013. Jɛn yes, mal i̱ ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw duɔl bädäk. Ɛ mal mi nyuuth ɣöö dee na dee kɛ te kɛɛl. Duŋni ɣöö ɛn täämɛ yɛr SSPDF jɛ, yɛrɛ jɛ, ko kɛn, lakin dee ni ɛ jak. Jɛ kɛn kɛ wec dɔ̱diɛn ce̱tkɛ Nasir, dee ni kɔn ɛ jak Nasir, kɛn dee ni kɔn ɛ jak kä Western Equatoria State, ɛ jɛn nɛmɛ ɛ yɛr malkä. Ɛ jɛn ni, mi dee yɛr many kɛ ŋuɔ̱t tëë ca yath piny, kä jɛn, revitalized agreement, ëë ca yath piny kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw duel bädäk ca lar nɛnɛ. Ca lar ɣöö thilɛ dec mi bi jiɛɛn kɛ wi̱cdɛ. Ɛ bɛ gua̱a̱dɛ kiɛ bɛ deployment bɛ jɛ la̱t i̱ tëë nɛɛkɛ ti rëëpɛ kɛ dec. Ca lat ɣöö nɔmɔ a violation of ceasefire kä mëë ca lat kɛ revitalized peace agreement ëëdan ëë ca lat kɛ 2018. Ɛnɔ. Ɛ jɛn nɛmɛ ciɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ëë jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛn tämɛ. SSPDF kuakä deploy kä Western Equatoria State. Gua̱a̱th in daanɔ ti ko̱r thi̱n. Ɛ nyɔk, SSPDF go̱o̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö kua jɛ deploy kä Nasir. Cɛ wä kɛn diaal a ti kɛ di yɛr mal. Kä ci kɛn te rɛy ŋuɔ̱tni. Kɛ kä Peace Monitoring Body, nɛy ti kɔn tin guic kɛ mal thil rɛy wec kä South Sudan, ci kɛn ɛmɛ, ci kɛn nhɔk. Ci kɛ lat ɣöö nɛmɛ ɛ yɛr malkä. Ɛnɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mɛ la̱t kɛ ɛ kumɛ, mɛ la kumɛ Kiir Mayardit, ɛn nɔmɔ kɛɛliw ɛ jɛn i̱ ɛ yɛr malkä kiɛ däk malkä kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ ɛ Puot Kaŋ Col. Senior members of the SPLM-IO national minister. Ɛ jɛ Ramadan ɛn ci ruac ɛmɛ ciɛ lat, kiɛ gua̱thdan ca jɛ thiec thi̱n. Canɛ nyɔk liɛŋ kä kɛɛl kɛ kɔrɛ, mi ji̱ ram jadid kä ti kä jɛn channel mɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn der jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Ɛ nyɔk go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö der subscribe kɛ ɣöö bi lär tin kɔn lat kɛ gua̱th mi bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Ɛn can jɛ liŋ kɛɛl nyɔk. What is happening today in Western Equatoria, in Upper Nile, Nasir, Ulang, could undermine the whole process. Why do I say that? If I remember 2016, what led to 2016, it started in Western Bahr el Ghazal, and then two people were killed here in Juba. Then there were clashes in Law Clinic. Soldiers just met there and exchanged guns, fire. And in the process, the hell broke loose. Yes, we have experienced this during this 2018 agreement, that a certain situation will happen and we would all come together and fix it. What make it different this time is the fact that it happens and the JDB that is charged by the agreement to the responsibility of command and control is not sitting, because the chair of the JDB see that he cannot take permission from anybody when he was requested by his deputy that let's have a meeting so that they could resolve what is happening. That opportunity was not availed. So it become difficult because the JDB have responsibility. If such issues arises, they sit together, send a team together, talk to the people, held those responsible to account. But that's not happening now as we speak.